Halo guys, aku baru aja nih beli paket skincare dari dokter Yesi Oktavianti. Nah, ini tuh aku dapet toner, dapet facial wash, dapet night cream, dan yang terakhir aku dapet sun protection atau foundation. Ini packagingnya sumpah lucu banget. Nah, kalian gak usah khawatir karena dia ini udah terdaftar di BPOM dari dokter langsung. Buat kalian yang mau beli paket skincare gitu, kalian bisa konsultasi dulu melalui IG-nya, DM IG, atau bisa datengin nih tempatnya ada di Tanah Baru Depok. Sumpah ini aman banget, kalian gak usah khawatir, ini bukan kayak krim abal gitu. Yang mau, yang minat bisa cek aja langsung IG-nya, murah juga harganya.